To bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata to bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro to bhagavā itipi arahaṃ. To bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata to bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro to bhagavā itipi sammāsambuddho. To bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata to bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro to bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. To bhagavā itipi sugato, sugato vata to bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro to bhagavā itipi sugato. To bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata to bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro to bhagavā itipi lokavidū. To bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata to bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro to bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. To bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata to bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro to bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. To bhagavā itipi buddho, buddho vata to bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro to bhagavā itipi buddho. To bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata to bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro to bhagavā itipi bhagavā. To bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata to bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro to bhagavā itipi lokavidū. To bhagavā itipi sugato, sugato vata to bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro to bhagavā itipi sugato. To bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata to bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi, anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro to bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. To bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata to bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro to bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. To bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata to bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi, satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro to bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. To bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata to bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro to bhagavā itipi sammāsambuddho. To bhagavā itipi buddho, buddho vata to bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro to bhagavā itipi buddho. To bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata to bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro to bhagavā itipi arahaṃ. To bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata to bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro to bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ပါကကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွန်ချာကို ရွတ်ဖတ်တရဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း တောစောင့်နတ် တောင်စောင့်နတ် မြို့စောင့်နတ် ရွာစောင့်နတ် ရုပ်ကစိုး ဘုံမစိုး အာကာသစိုး မြေစောင့်နတ် ရေစောင့်နတ် သာသနာတော်စောင့်နတ် သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ် ဝလာဟကနတ် ပစ္စုနတ် စတုလောကပါလနတ် စကြား ဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ နဂါး ဂဠုန် ဂုမ္မံ ရခိုင် ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ တပတိမှ စပြု၍ 31 ဘုံ ကျင်လီကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန် အမျှ ယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။